Noswaith dda, a chroeso cynnes i'r Gwasanaeth. A sy'ch chi wedi ymuno gyda ni heno ar YouTube, croeso cynnes i chi hefyd. Y coeddiadau bydd cwrdd gweddi ar Zoom nos Fawrth am 7 o'r gloch, a dydd Gwener bydd y clwb ieuenctid ar Zoom am 6 o'r gloch. Ac wedyn y sul nesaf am 10 yn y bore bydd Griff yn pregethu yn Gymraeg a John yn pregethu yn Saesneg am 6 yn yr hwyr. A bydd yr ysgolion sul i'r plant ar Zoom am hanner dydd. Os bych chi'n mynd allan heno, fe fydd yna lyfrennau bychan o Open Doors. Os oes diddordeb gyda chi yn waith Open Doors, bydd croeso chi gymryd un ohonyn nhw o ddi ar y bwrdd. Diolch yn fawr. Salm 111. Salm 111. Molwch yr arglwydd. Diolchaf i'r arglwydd am holl galon, yng nghwmni'r uniawn yn y gynulleidfa. Mawr yw gweithredoedd yr arglwydd, fe archwilir gan bawb sy'n ymhyfrydu ynddynt. Llawn anrhydedd a mawredd yw ei waith, a saif ei gyfiawnder am byth. Wel, gawn ni addoli ymhellach trwy ddilyn a myfyrio ar yr enyn cyntaf, dyrchafer enw Iesu Ci. Wel, yn darlleniad ni heno yw Salm 40. Salm
40. Bym yn disgwyl a disgwyl wrth yr arglwydd, ac yna plygodd ataf a gwrando fy nghri. Cododd fi fyny o'r pwll lleidiog, allan o'r mwd a'r baw. Gosododd fy nhraed ar graig, a gwneud fy nghamau'n ddiogel. Rhoddodd yn fy ngenau gan newydd, can o foliant un Duw. Bydd llawer pan welant hyn yn ofni ac yn ymddiried yn yr arglwydd. Gwyneu fyd y sawl sy'n rhoi ei ymddirieddaeth yn yr arglwydd, ac nad yw'n troi at y beilchion nac at y rhai sy'n dilyn twyll. Mor niferus o arglwydd fy niw yw'r rhyfeddodau a wneithost. A thfwriadau ar ein cyfer, nid oes tebyg i ti. Dymunwn ei cyhoeddi a'i hadrodd, ond maent yn rhy niferus i'w rhifo. Nid wyt yn dymuno aberth ac offrwm, rhoddais dim i glistiau agored. Ac nid wyt yn gofyn poeth offrwm ac aberth dros bechod, felly dywedais, dyma fi'n dod. Y mae wedi ei ysgrifennu mewn rhôl llyfr amdanaf, fy mod yn hoffi gwneud ewyllus fy niw, a bod y gyfraith yn fy nghalon. Bym yn cyhoeddi cyfiawnder yn y gynulleidfa fawr, ac nid wyf wedi atal fy ngwefusau, fel y gwyddost o arglwydd. Ni chuddiais dy gyfiawnder yn fy nghalon, ond dywedais am dy gadernid a thwaredigaeth. Ni chelais dy gariad a thwirionedd rhag y gynulleidfa fawr. Pai tithau arglwydd, a gatal dy dosturi o ddiwrthif. Bydde dy gariad a thwirionedd yn fy nghadw bob amser. Oherwydd y mae drygau dir i fedi wedi cael amdanaf, y mae fy nghamweddau wedi fy nal fel na allaf weld. Y maent yn fwy niferus na gwallt fy mhen, ac y mae fy nghalon yn suddo. Bydd fodlon i'n gwaredu arglwydd, o arglwydd brysio i'm cynorthwyo. Doed cywilydd a gwaradwydd hefyd ar y rhai sy'n ceisio difa fy mywyd. Bydde di'r rhai sy'n cael pleser o wneud drwg i mi, gael eu troi yn eu hole mewn dryswch. Bydde di'r rhai sy'n gweiddi a ha arnaf, gael eu syfrdanu gan eu gwaradwydd. Ond bydde di bawb sy'n dygeisio di, lawenhau a gorfoleddu ynot. Bydde di'r rhai sy'n caru ei achawdwriaeth, ddweud yn wastad, mawr yw'r arglwydd. Un tlawd ac anghennus wyf fi, ond y mae'r arglwydd yn meddwl amdanaf. Ti yw fy nghymorth am gwaredydd, fy niw paid ag oedi. Gyn ni'n diolch i'r arglwydd am ei air sanctaidd yn Salm 40. Gawn ni droi nawr at yr arglwydd mewn gweddi, gyda'n gilydd gawn ni weddio. O arglwydd yn Duw, i ni'n diolch eto am gyfle newydd i ddod ger dy fron. I ni'n clywed am y salm, y salmydd yn sôn am fod yn y gynulleidfa. Ac i ni'n diolch bod ni'n cael dod ynghyd, bod ni'n cael ymgynnull yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Ac o arglwydd i ni'n dod i daddoli di arglwydd, i ni'n dod eto i thgeisio di, i ni'n dod i gwrdd â thi unwaith eto yn yr oedfa newydd yma heno, oherwydd i ni'n ymddiried yno ti. Ac o arglwydd i ni'n diolch am yr anogaeth i ni'n cael o thair. Bod ni wedi cael anogaeth yn y salm nawr i'r rhai sydd yn ymddiried yn yr arglwydd. Ac o arglwydd i ni'n diolch i ti, i ni'n daddoli di heno am yr efengil yn fwy na dim byd arall. Ni'n diolch am ein bywyd wrth gwrs, ni'n diolch am y gofal a'r cadw sydd arno ni yn dy ras cyffredinol arglwydd. I ni yn ddiolchgar bod ti mor ffyddlon, ti mor drigarog tuag at y dy greaduriaid i gyd. Ond yn arbennig i ni'n diolch am yr efengil. Yn arbennig i ni'n diolch
am beth ni wedi clywed nawr yn y salm. Bod na gyfnod, bod na amser wrth gwrs wrth natur oedden ni'n suddo yn y pridd ac yn y mwd. Yn y pydew pechod o arglwydd. Ac oedd e'n llawer i ddwfwn i ni ddringo mas ohono fe. Oedd rhaid i ni ddisgwyl ac oedd rhaid i ni alw ac aros. Nes bod rhywun o'r tu fas yn dod i'n codi ni. O, diolch arglwydd, fel i ni wedi cael ein atgoffa o dy waith di fyna yn yr Efengil. Yn clywed, wrth gwrs, yn plygu lawr ac yn ein codi ni. Nid pa mor uchel oedd ni'n gallu cyrraedd ato ti, ond pa mor uchel oedd ti'n gallu dod i gydio yno ni. O, i ni'n diolch am yr arglwydd Iesu Grist unwaith eto heno, bod wedi dod i barthau isaf y ddeiar. Wrth ddod yn ddyn, wrth ddod mewn cnawd. Ac o, arglwydd, i ni'n diolch wrth i ni feddwl amdano fe yn mynd i'r groes, yn rhoi ei hunan ar y groes, bod e wedi dod i le oedden ni yn ein pechod, a bod melltith ein pechod ni wedi dod arno fe. O, arglwydd, i ni'n diolch. A trwy dy ras wedi ni, oherwydd gwaith Iesu Grist, wyt ti wedi ein codi ni. O, i ni'n diolch, arglwydd, am dy ras. I ni'n diolch am yr Efengil sydd yn newyddion da i ni, ac am waith yr Ysbryd Glân yn dod, ac yn ein codi ni. Yn ein codi ni i alw arno ti, yn ein codi ni i bwyso arno ti, yn ein codi ni wedi ni i fod yn rhydd yn Iesu Grist, i brofi maddeuad, i brofi heddwch gyda Duw, a dim condemniad i rhai sydd yng Nghrist Iesu. O, bendigedig fyddo dy enw di. Ac o, arglwydd, i ni'n diolch bod ni wedi cael ein atgoffa pa mor rhyfeddol, pa mor niferus yw dyfwriadau di ar ein cyfer ni. Mae hwnna'n ein llorio ni o'r newydd, arglwydd, bod ti, fel glywson ni ar y diwedd wedyn, yr arglwydd a feddwl amdanaf. O, arglwydd, bod ti wedi meddwl amdano ni, bod ti wedi meddwl meddyliau o hedd amdano ni o arglwydd, cyn i ni feddwl dim amdano ti mewn gwirionedd. O, i ni'n diolch, bod ti wedi meddwl amdano ni yn rhagwyddoldeb hyd yn oed. Gyda'r cynllun yma, y dirgelwch yma i ni wedi bod yn clywed amdano fe, oedd yn guddiedig yn niw, ers cyn yr oesoedd. O, arglwydd, i ni'n diolch. Ac felly, arglwydd, i ni'n gweddio heno, y byddwn ni'n llawenhau ac yn gorfoleddu yno ti. O, arglwydd, nid i'n helpu ni nawr i orfoleddu, i lawenhau yn yr arglwydd. Diolch bod ein achubiaeth ni, yn iachawdwriaeth ni, yn dod ohono ti ac yn dibynnu arno ti. Dy allu di, dy ddoethineb di, dy nerth di, a dy ras di o arglwydd, a dy gariad anfeidron. O, i ni mor ddiolchgar bod e ddim yn dibynnu arno ni, arglwydd, neu bydde ddim gobeith i ni. Arglwydd, i ni'n diolch i ti. Ac i ni'n gweddio trwy'r air heno, a byddwn ni ddim yn digaloni o arglwydd, ond yn llawenhau ac yn gorfoleddu yn yr arglwydd ac yn yr iachawdwriaeth sydd gyda ni. I diolch bod Iesu Grist wedi atgyfodi, ac wedi esgyn i'r nef ar ein rhannu. Diolch nawr bod e'n ymbil troso ni, bod e'n eiriol troso ni, dydd a nos, ni'n mynd cael yn anghofio eto. I ni yn ei feddwl. Mae'n henwen ni ar ei ddwyfron ac ar ei ysgwydd, fel yr archoffeiriad gynt. I ni'n gallu anghofio mor rwydd amdano ti, arglwydd. I ni'n gallu tynnu golwg oddi arno ti mor rwydd. Dwi ti ddim yn anghofio amdano ni. O, i ni'n diolch am hynny. I ni'n diolch am dy afael di arnom ni, bod yr afael sicraf fri. O, arglwydd, helpa ni nawr felly i nesau ato ti, helpa ni i ddaddoli di mewn ysbryd ac mewn gwirionedd, arglwydd, helpa ni beidio bod yn fecanyddol hyn o nawr, ond i wir dy geisio di yn yr ysbryd, ac o arglwydd i daddoli di trwy bob rhan o'r gwasanaeth yma. Ac o arglwydd, i ni'n gweddio eto i ti siarad â ni, ac i ni'n gweddio bydd y gair yn dod yn erthol, arglwydd, yn erth yr Ysbryd Glân. A bydd e'n foddio'n gras, bydd e'n fwy ydy'n henaid ni, arglwydd. Bydd e'n ras i ni, yn nerth i ni, arglwydd. I ni eisiau gymaint o help, arglwydd, o ddydd i ddydd. Yn y cyfnod yma i ni'n byw, i ni'n gallu mynd yn rwystredig,
I ni'n gallu digaloni pan ni'n clywed am anawsterau a phroblemau ac yn profi pethau caled weithiau ni'n gallu digaloni. Arglwydd, helpa ni i beidio a digaloni, ond i gofio os yw Duw trosom, pwy all fod i'n herbyn. Atgoffa ni hyn o arglwydd, pam y dylen ni fod yn llawenhau, beth sydd o'n plaid ni, beth sydd yn wir amdano ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac ni'n gofyn dros ein gilydd, ni sydd yma, rhai sydd gartre arglwydd, rhai sy'n gwrando ar YouTube hefyd, gweddio y byddi di yn dy drigaredd yn ein bendithio ni arglwydd. I ni angen di ac i ni dy eisiau di hefyd. I ni'n cofio am y rhai sydd mewn cartrefi, mewn gwendid, i ni'n cofio am rai sy'n dal yn galaru, rhai a chysylltiadau i ni'n galaru hefyd. Gofyn i ti nerthyn nhw i bwyso yn llwyr ar yr arglwydd, i fwrw i baich ar yr arglwydd. A pob un ohono ni, rhai sydd â gofalon o bob math arglwydd. Ni'n cofio am y myfyrwyr, gweddio ti nerthu a'i bendithio nhw, rhai sydd yn y colegau, a'i cadw nhw arglwydd. Ni'n gweddio dros ein gilydd i gyd, cadw ni rhag yr un drwg. A bendithio ni, defnyddio ni fel halen ac fel goleuni yn ein byd ar hyn o bryd. Ni'n cofio am ein cynhadon cyswllt, gofyn ti nerthu nhw yn eu gwaith nhw hefyd, a rhai sydd yn dioddau nawr oherwydd y ffydd o arglwydd. I ni'n clywed am wledydd gwahanol. Ni'n gofyn i ti gynnal i breichiau nhw arglwydd, teuluoedd yn dioddau oherwydd y pen teulu yn y carchar, neu wedi cael ei gymryd a'i ladd, nertha nhw arglwydd. Rhai sydd byth bron yn cael cwrdd â Cristnogion eraill i addoli. Dim yn cael, mae'n amosib o nertha nhw arglwydd, bendithia nhw, o cynnal nhw i ni'n gweddio. Ac trwy'r cwbl, wrth gwrs, deled y deyrnas o arglwydd. Deled y deyrnas di, teyrnas nefoedd, teyrnas ddew, y greadigaeth newydd sydd yn dod, ni'n gweddio, y bydd yn dod yn gyflawn erbyn dydd Iesu Grist. Diolch bydd yr arglwydd Iesu yn ymddangos eto yr ail waith. Diolch mewn gogoniant. Dod ar y cymylau, a pob llygad yn ei weld pob glin yn plygu a pob tafod yn cyffesu bod Iesu Grist yn arglwydd. Yn farnwr, yn frenin, y byw a'r meirw. Diolch bod yna deyrnas o wir heddwch, o wir dangnefedd yn dod yn Iesu Grist. Diolch y cawn ni ei weld fel y gymau a bod yn debyg iddo fe a bod gyda'r arglwydd yn barhaus. Ni'n gweddio heno am rhagflas o'r nefoedd. Ni'n gweddio am rhagflas yn yr oedfa. Rhagflas o arglwydd o wedd gweld y wyneb di arglwydd trwy'r moddio yn gras. Fel bod ein calonnau ni'n llosgu yn dy bresenoldeb di. Derbyn i arglwydd amlygad y hunan yn ein plith. Amlygad y bresenoldeb yn ein plith. Tywallt ysbryd glân ar ein eglwysu ni arglwydd ac arno'n unwaith eto yn y wlad yma. Bydd yn drigarog arglwydd. Amlyga dallu mawr. Amlyga dy fraich arglwydd sydd yn achub. Arglwydd trigarharth ni. Derbyn ein diolch ni nawr, maddau ni ac arwain ni'n mhellach yn enw Iesu Grist. Ond ysgodd i weddio ein tad, yr hwnnwyd yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw. Deled y deyrnas, gwneler dy wellus. Megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddion, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn innau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag drwg. Cynnis eiddo ti yw y deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Wel, gawn ni droi at yr ail emyn gyda'n gilydd o am gael ffydd i edrych gyda'r angylion fri.
Wel, gawn ni droi nôl at llythyr Paul at yr Effesiaid, pennod 3, a darllen o adnod 10 i 13. Adnod 10 nawr te, mwyn i ysblander am ryfal ddoethineb Duw gael ei ysbysu yn awr trwy'r eglwys i'r tywysogaethau a'r awdurdodau yn y nefolion leoedd. Y mae hyn yn unol ar arfaith dragwyddol a gyflawnodd yng Nghrist Iesu ein harglwydd. Yn ddoef a thrwy ffydd yn ddoef yr ydym yn cael dod at Dduw yn eofn a hyderus. Yr wyf yn erbyn felly ar eich i beidio a digaloni o achos fy nioddefiadau drosoch. Hwy yn wir yw eich gogoniant chwi. Wel, i ni wedi bod yn edrych yn y llythyr at yr Effesiaid ac ymhenod 3 nawr yn arbennig ar cynllun Duw. Hwna yw'r thema sydd wedi dod yn glir, efengyl Duw a dirgelwch Duw. Hynny yw rhywbeth bydden ni ddim wedi gallu ei ddeall a'i weld o'n i bai bod yn cael ei ddangos i ni. Dirgelwch Duw wedi bod yn ddirgel ers canrifoedd. Ac mae wedi dod yn eglur nawr. Mae wedi dod yn eglur i ddechrau yn yr arglwydd Iesu Grist. Yn Iesu o Nazareth, y Duw ddyn, wrth gwrs, mae fe yw y Meseia. Fe yw yr un sydd wedi cael ei addo ar hyd amser yr Hen Testament. Fe yw e, a mae wedi dod. A mae Duw wedi cadw ei air a cyflawni ei addewid yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac mae wrth gwrs wedi datguddio y gair Duw, wedi datguddio teyrnas Duw i lawer, yw apostolion yn arbennig. I'r apostolion oedd gydag yn ei weinidogaeth ac wedyn i'r apostol Paul. Chi'n cofio? Wedi cael trwydigaeth ar y ffordd i Ddamascus, wedi cael ei alw i fod yn apostol. Oedd hynny'n golygu bod e'n gorfod gweld gyntaf mae Iesu yw y Meseia. Mae Iesu yw yr arglwydd. Doedd e ddim yn gweld hynny. Doedd e ddim wedi deall hynny o gwbl. Oedd e'n brwydro yn erbyn hynny a dweud y gwir. So oedd e'n gorfod gweld, cael agor i lyged gyntaf, wedyn cael galwad i ddweud wrth eraill. Cael mwy o wybodaeth, cael mwy o ddatguddiad o air Duw ac o'r efengyl gan yr arglwydd, yn uniongyrchol Paul, ac wedyn ni cael gwybod y dirgelwch. Mae yna rhywbeth newydd bod yr efengyl yma, bod y Meseia yma i bawb, trwy'r byd i gyd. A mae'n yr un peth i bawb, i'r Iddew a'r cenedl ddyn. Heb wahaniaeth o gwbl. A mae yna le yn heili Duw, yn eglwys Iesu Grist, yn heyrnas Duw, i bob un, trwy yr arglwydd Iesu Grist. Beth bynnag i cefndir o ran gwlad a cenedl, mae yna ddrws. Iesu Grist yw y drws, nid y pethau eraill. Yr arglwydd Iesu Grist yw'r ffordd, y gwirionedd a'r bywyd. Ac bod y Meseia yma wedi sefydlu ei deyrnas, wedi agor drws y deyrnas trwy ddioddef, trwy y groes. Ni wedi cael ein atgoffa am hyn o 2 yn arbennig am hyn. Dyma'r ffordd i ni'n dod i heddwch gyda Duw, trwy aberth y groes, trwy waed y groes, sy'n delio gyda'n pechod ni. Fyna mae'n pechod yn cael ei glirio. Fyna mae'n dyledion yn cael ei clirio. Fyna mae melltith ein pechod yn cael ei roi ar Iesu Grist. Fyna mae cosb ein pechod yn cael ei roi arno fe, fel bod drws i ddod, fel bod ffordd i ddod, a dim gwrthdaro nawr, dim hostility, chi'n cofio yn Saesneg, dim gwrthdaro bod ni'n dod i heddwch gyda Duw, ond yr un pryd yn dod i heddwch a'n gilydd. Bod pob un sy'n dod at Dduw trwy Iesu Grist nawr yn frodyr ac yn chwiorydd. Pwy bynnag ydy ni, beth bynnag ein tras a'n cefndir. Ac beth i ni'n cael nawr te, ydy rhyw fath o arddangosfa, exhibition, o ddoethineb Duw. Yn yr efengyl,
i ni'n cael arddangosfa o beth mae Duw yn gallu wneud. Beth mae doethineb Duw yn gallu wneud, nad yw's neb arall yn gallu wneud. Uno dyn a Duw, ac uno dyn a dyn. Yn efengil Iesu Grist ac yng nghrhoes yr arglwydd Iesu. A mae'r exhibition i weld beth yw canlyniad hynny yn yr eglwys, yn ei bobl Dyma fe, yr arddangosfa o beth mae Duw yn gallu wneud. Ynom ni. Ac i ddangos hyn i'r angylion, meddyliwch. Ddangos hyn i'r angylion sydd, meddai Pedr, yn chwilio mewn i'r pethau yma. Doedden nhw ddim yn gwybod, doedden nhw ddim yn deall. A maen nhw'n gweld rhyfeddod doethineb Duw, gallu Duw yn yr efengil. Maen nhw'n gweld cymryd diddordeb mawr, fascination mawr iddyn nhw. Ac mae yn neges iddyn nhw o allu gras Duw. Mae ei ddoethineb nawr te, os gawn ni ddod at y sleid cynta, y gair i ni'n cael amryfal, ysblander amryfal doethineb Duw. A mae'r gair yn gallu golygu amryliw, bob lliw, mwyaf llythrenol, dyna beth mae'n golygu, bob lliw. Neu mae rai cyfieithiadau y Saesneg yn dweud multifaceted, bod sawl wyneb iddo fe. Chi'n gallu edrych arno fe o ryw angl arall, a chi'n gweld ryw ryfeddod newydd o ddoethineb Duw ac o ras Duw. A darlun ddath i'n feddwl bach chi oedd y diamond, ynddo fe? Meddyliwch sawl wyneb sydd fanna nawr. A gallwch chi ddal i'r golau a'i droi, a chi'n gweld rhyw liw arall. Chi'n gweld rhyw batrwm bach arall. Chi'n gweld rhyw brydferthwch eto. Fel na mae doethineb Duw. Fel na mae doethineb gras Duw. Ac meddyliwch bod yr arglwydd eisiau dangos hwnna nawr. Ynom ni, yn ei bobl, yn yr eglwys. Ac mae hynny'n ryfeddod a gweud y gwir. Wel, mae'r apostol nawr yn dod at ddiwedd y paragraff. Ac wrth ddod at y diwedd ac adnod 13, mae'n dweud hyn yn dweud, yr wyf yn erfyn felly. Mae'n crynhoi nawr y paragraff fel petai, ar eich chi beidio a digaloni o achos fy nioddefiadau drosoch, hwy yn wir yw eich gogoniant chwi. Mae'n erfyn arnyn nhw i beidio a digaloni. A chi'n neges bwysig. Mae'n erfyn, peidiwch, please, mae'n erfyn, peidiwch a digaloni. Ddylech chi ddim digaloni oherwydd y dioddefiadau. Mae wedi dweud, ar ddechrau'r paragraff, mae fel sef yn mynd nôl dros y paragraff nawr, mae wedi dweud i fod yn garcharor Crist Iesu eich mwyn chi'r cenhedloedd. Yn ei waith o gyflwyno'r efengil i'r cenhedloedd, mae wedi landio yn y carchar. Mae wedi dweud hynny, wrth gwrs. Ond mae'n dweud, pidiwch a gadael i hwn eich digaloni chi mewn unrhyw ffordd o gwbl. Beth bynnag yw'r anawsterau, beth bynnag yw'r caledu, yn waith y deyrnas ac yn y bywyd Cristnogol, dyw e ddim yn ofer, a dyw e ddim yn rhywbeth y dylen ni ddigaloni o'i herwydd e. Nawr, wrth gwrs, mae rhywbeth tymed bach yn wahanol falle i raddau ar ein meddwl ni ar hyn o bryd, gyda'r coronavirus a Covid, ac dwi'n synhwyro bod rhai yn gallu mynd yn rhwystredig gyda fe, rhai Cristnogion. I ni'n gallu mynd yn rhwystredig, felly bod chi wedi teimlo fel yna, yn fed up ohono fe, bod y rhyddid arferol ddim gyda ni. Ac mae hwnna'n gallu'n digaloni ni, wrth gwrs. Mae'n digaloni ni, mae'n digaloni lot o bobl. A mae'n gallu wneud ni'n rhwystredig falle. Wel, mae hwnna'n un peth sydd yn berthnasol i ni nawr, yr ymateb yna. Ydy yn eich digaloni chi ar hyn o bryd? Y sefyllfa ni ynddo fe. Ddyle fe ddim ein digaloni ni. A gweud y gwir, dyle ddim byd ein digaloni ni. Hynny yw, mae'n digwydd, ond y neges yw, fel ni'n clywed gan yr arglwydd Iesu wrth i ddisgyblion nhw, peidiwch ag ofni,
Peidiwch â digaloni. I ni'n tueddu wneud, ond ddylen ni ddim. Peidiwch, a mae gyda ni bob reswm i beidio. Felly mae neges hyfryd dwi'n credu gan yr apostol Paul fan hyn i ni heno. Peidiwch â digaloni. Come on, peidiwch â digaloni. Nid chi ddyle ddigaloni. Mae yna reswm gan bobl eraill i ddigaloni. Sy'n reswm dy chi, neu ni ddylen ni ddweud. Ac wrth gwrs, mae e'n sôn am rhywbeth gwahanol. Mae e'n sôn am ei ddioddefiadau, y ffaith bod e'n carchar. A falle bod hynny yn, gallai hynny wrth gwrs i digaloni nhw. I ni'n gallu darllen yn y Testament Newydd weithiau, mae pobl yn digaloni, weithiau mae'n dod allan bod pobl â cywilydd o'r apostol Paul dwedwch, achos bod e yn y carchar. Achos bod nhw'n digaloni, falle, maen nhw'n eisiau mynd ffordd arall, cadw draw oddi wrth y pethau hynny. Dyma rai o'r geiriau ni'n clywed nawr te. Ail Timotheus, sori bod e'n fach, i ffito popeth mewn. Dyma'r rheswm, mae newydd dweud rhywbeth tebyg iawn fan hyn. Mae'n y carchar, ond dim yr un pryd a llythyr yr Effesiaid gyda llaw. Mae hwn nawr nes mlaen, dyma'i lythyr ola fe. Mae fan hyn, mae'n marw ar ôl hyn yn Rhufain. A mae newydd dweud bod e'n bregethwr yr Efengyl. Yr un peth am wedi bod yn gweud fan hyn, gymaint o fraint yw e. A dyma'r rheswm, meddai fe yn wir, fy mod yn dioddau yn awr. Ond nid oes arnaf gywilydd o'r peth. Dwi'n mynd i ddigaloni a cywilyddio am y ffaith yma nawr. Oherwydd mi o'n pwy o'r oedd wedi ymddiried ynddo, ac rwy'n gwbl sicr bod ganddo fallu i gadw'n ddiogel hyd y dydd hwnnw yr hyn a ymddiriedodd i'm gofal. Mae gwaith yr Efengyl yn saff. Wy'n dioddau mewn achos mae ddyfodol yn saff. Mae e'n mynd i gadw y cwbl. Mae'n mynd i weithio'r cwbl allan tan y diwedd. Os eisiau fi ddigaloni bod fi yn jael mewn achos fel yna? Dim o gwbl. Dim o gwbl. Dim cwylydd o gwbl. Wedyn yn nes ymlaen yn yr un llythyr, pennod 4 nawr, 16, yn y gwrandawiad cyntaf o hamddiffyniad, ni safodd neb gyda mi. Oedd rai wedi adle. Cwylydd dyn nhw. Ond nhw'n eisiau gwybod. Nhw'n eisiau gwybod falle am y gost yma o ddioddef a mynd o flaen yr awdurdodau. Wel, na fe. Aeth pawb am gadael. Peidio Duw a chyfri hyn yn ei herbyn. Mae wedi profi hynny. Bod pobl yn digaloni a bod nhw â cwylydd falle ohono fe wedi ni oherwydd beth mae yn ei wynebu ac falle ofon dynion, ofon pethau anodd. Ac wedyn, un arall, mae'n sgwennu at y Philippiaid, mwy na thebyg yr un pryd, tyma bach ar ôl falle Effesiaid, ond yr un pryd yn y jail nawr te, mae hwn yn fach iawn, sori, rhaid fi droi fan hyn i weld e. A rwyf am i chwi wybod gyfeillion, bod y pethau a ddigwyddodd i mi wedi troi yn hytrach yn foddion i hyrwyddo'r Efengyl. Yn gymaint ei bod wedi dod yn hysbys trwy'r holl praetoriwm ac i bawb arall, mae mwyn Crist yr wyf yn ngharchar. Pidiwch â boeni. Pidiwch â digaloni, medda fe. Mae wedi troi allan yn dda iawn. Fan hyn eto nawr. Mae'r arglwydd gydag fi, a hyd yn oed mae pobl yn gwybod pam dwi yma, achos yr Efengyl sy'n awgrymu bod e'n cael dweud wrth bobl am yr Efengyl, bod e'n cael cyflwyno'r Efengyl. Ac wrth gwrs, i ni'n gwybod am un, chi'n cofio, Onesimus, dath Onesimus yn Gristion trwy fod gyda Paul mewn carchar. Mae'r gwaith yn mynd ymlaen, dim yn digaloni o gwbl. Ac mae hynny'n help mawr i ni, ond diwe. I ni yn rhwm a gwaith yr Efengyl. Ac mae yna anawsterau yn mynd i ddod, mae yna rhwystrau yn mynd i ddod, pethau'n dod ar ein traws ni, pethau fel y Covid mae nawr, pethau eraill, ond gadewch i ni beidio a digaloni. Di ni ddim i fod, sy'n reswm gyda ni i ddigaloni. A dwi eisiau crynhoi nawr o'r paragraff 4 peth, 4 rheswm na ddylen ni ddim digaloni. Dim ond pigo lan beth mae'r apostol Paul yn dweud
yn y paragraff yma. Dwi'n gweud mai dyma popeth, ond mae hwn yn ddigon i ni heno siŵr o fod. Y peth cyntaf mae'n dweud fan hyn nawr, pidwch â digaloni o achos fy ni o ddefiadau, hwy yn wir yw eich gogoniant chi. Pidwch â bod â cywilydd neu yn ddigalon oherwydd y pethau yma, hwy yw eich gogoniant. Beth mae hwnna'n feddwl nawr te? Beth mae'n dweud fanna? Wel, mae fel petai'n dweud fel hyn. Meddyliwch nawr faint o anrhydedd yw hyn i chi. Eich bod chi yng ngolwg Duw yn werth bod rhywun yn dioddau i chi gael bywyd rhagweddol, a bod rhywun yn dioddau hyd yn oed i ddilifro yr efengyl yna i chi. A di'n rhywbeth i fod â cywilydd o hynny? Dim o gwbl. Dim o gwbl. Mae'r efengyl ar gael i ni. Mae perthynas gyda Duw a heddwch gyda Duw ar gael i ni oherwydd bod un wedi dioddau i ddechrau ar y groes. Meddyliwch bod e'n fodlon dioddau, bod y tad yn fodlon rhoi i fab. Ein mwyn ni. Os reswm gyda ni ddigaloni? Nagos, dim o gwbl. Ac mwyn dod ar efengyl i ni nawr, mwyn dilifro fe i ni yng Nghymru, mwyn i ni gael Beibl yn ein iaith a'r rhyddid sydd gyda ni. Mae yna bobl wedi dioddau. Mwyn i'r efengyl fynd gan yr apostol Paul, mae wedi dioddau. Ond mae hwnna'n rhan o'r gwaith o fynd ar efengyl. Oedd e werth pob tamedd, pob peth, werth y cwbl. Wy'n darllen hanes Adoniram Judson, un o'r cynhadwn cyntaf i fynd o Ogledd America ac i Burma. Ac wy'n darllen amdano fe yn y carchar, lle ofnadw yn y carchar yn Burma, profiadau ofnadw. Oedd e werth e. Oedd e'n rhywbeth i fod â cywilydd nawr ohono fe, a'i drial i osgoi a brwsio drosto fe. Na, gwerth pob tamed. Achos oedd yr efengyl yn dod i Burma. Oedd pobl Burma yn dod i deyrnas Duw. Oedd yr efengyl yn cael ei ddilifro i'r wlad yna. Oedd e'n costio. Oedd costio'n ddrud iawn. Os dim ots, mae gwaith Duw yn mynd ymlaen. Mae'r deyrnas. A mae'r arglwydd Dduw yn meddwl bod e werth y cwbl. Ein mwyn ni. Mae hwnna'n rhyfeddod, cofiwch. Meddwl bod e'n werth roi i fab. Meddwl bod e'n werth dod o'r nef i'r groes ein mwyn ni. Mwyn dod â ni mewn i'w deulu ac i'w deyrnas ef. Mae rhaid, meddai Paul, fel petai'n dweud, mae rhaid eich bod chi a'ch achubiaeth chi yn bwysig iawn ac yn werthfawr iawn yng ngolwg Duw. Bod e'n fodlon anfon a rhoi y unig anedig fab ein mwyn ni. Bod e'n fodlon i anrydeddu fe, i atgyfodi fe ein mwyn ni. Bod e'n fodlon offrymu hunan. Bod e'n fodlon mynd i'r nef ar ein rhannu. Bod e'n fodlon anfon i apostolion. Bod e'n fodlon anfon yr ysbryd glân. Ein mwyn ni. Mwyn i bobl, mwyn y deyrnas a'r teulu. Bod yr ysbryd glân yn fodlon dod i'n deffro ni, a'n bywhau ni, i'n selio ni, ein harwain ni, ein galw ni, ein nerthu ni. Mae Duw yn y gwaith. Mae'n bwysig yng ngolwg Duw i weithio yno ni a thrwom ni. Di'n reswm gyda ni ddigalon ni? Nagos. Dim o gwbl. Dim o gwbl. Wedyn, yn ail, peth arall mae wedi dweud, allwn ni weithio allan o beth mae wedi dweud, chi wedi bod yn meddwl Duw o'r dechrau. Chi wedi bod yn meddwl Duw o'r dechrau. A mae hyn yn rhyfeddod wrth gwrs. Mi ddarllenon ni yn y salm bwriadau, dyfwriadau ar ein cyfer, mor niferus, mor rhyfeddol. Bwriadau Duw. Mae llawer o bobl, maen nhw'n hoffi, a sy'n ryfedd, Jeremia 29:11. Fi sy'n gwybod beth yw fy mwriadau ar eich cyfer. Bwriadau o eich bendithio chi, wrth gwrs. Dyfodol gobeithio. Bwriadau Duw ar gyfer i bobl. O ble mae hwn yn dod? O feddwl Duw. O feddwl Duw. O'r dechrau.
ac mae'n rhyfeddod. Chi'n gweld mae'r cynllun, i ni wedi darllen am gynllun Duw, cynllun yr Efengyl. Mae yn Nuw wedi bod yn guddiedig, chi'n cofio, ers oesoedd, yn Nuw, creawdwr pob peth. Oedd yn guddiedig i ni, ond oedd yn meddwl Duw. Ers cyn yr oesoedd, ers tragwyddoldeb. Mae bobl mae'r cynllun, mae'r pen draw i gyd wedi bod yn ei feddwl o'r dechrau. Ac i ni'n rhan o hwnna yn Iesu Grist. I ni'n rhan o hynny. I ni wedi bod yn ei feddwl ac i ni'n dal ar ei feddwl. Mae'r arglwydd Iesu heno yn eiriol droson ni yn y nef ac i ni ar ei feddwl. I ni ar ei galon. Mae'n gwisgo yn henwe ni. Chi'n cofio'r archoffeiriad? Wy'n dwlu ar y gwirionedd. Gwisgo enwe y genedl ar ei galon ac ar ei ysgwydd. Cynrychioli nhw. I ni ar ei feddwl ddydd a nos. 24/7. Diwedd, mae'n mynd i anghofio amdano ni. Ni sy'n mynd i anghofio amdano fe, wrth gwrs. I ni yn ei feddwl. A wnaethoch chi sylwi, dyma'r adnod nesaf lan nawr, yr adnod ola yn Salm 40. Un clawd ac anghennus o'i fi, ond mae'r arglwydd yn meddwl amdanaf. Mae e'n meddwl amdano ni. Mae e'n gweithredu ar ein rhan ni ac yno ni i ddwy'n bywyd tragwyddol i ni. Waw. Dylen ni fod yn digalon ni? Na. Mae Duw o'n plaid ni. Mae Duw droson ni. Pwy all fod un herbyn? Mae yna emyn bach yn seiliedig ar, bydd rhai o'n ni'n gwybod yr emyn sy'n seiliedig ar yr adnod yma, yr arglwydd a feddwl amdanaf. Chi'n cofio'r emyn? Mae'n y llyfr Emyne'r Bedyddwyr ac yn Cynnig o Ffydd. A dyna fy nefoedd am byth. Wedyn mae'n mynd mlaen i ddweud, os Duw sydd ar fenaid ei eisiau, mae eisiau fenaid ar Dduw. I ni'n ceisio Duw, ond mae e'n gynta wedi'n ceisio ni. I ni'n ei garu fe, a mi fod e'n gynta wedi'n caru ni. O gariad heb ddiwedd na dechrau. A'r gariad mor hyfedd rwy'n byw. Pam dylen ni ddim digaloni? I ni yn ei feddwl ac i ni ar ei feddwl trwy'r amser. Wedi bod ers tragwyddoldeb, ar ei feddwl nawr. Wedi ni, yma gyda ni ddyfodfa, access, ffordd i ddod ato fe. Adnod 12 nawr te, ynddo ef, a thrwy ffydd ynddo, yr arglwydd Iesu Grist, yr ydym yn cael dod at Dduw yn eofn a hyderus. Mae gyda ni ddyfodfa. Mae'n adleisio, mae'n athro da, mae'n ail ddweud beth mae wedi dweud o'r blaen. Pennod 2, 18, oherwydd trwyddo ef, y mae gennym ni yn 2, ffordd i ddod mewn un ysbryd at y tad. Mae gyda ni access, mae gyda ni ffordd i ddod at Dduw yn eofn a hyderus. Mae'r gair am eofn ydy gyda rhyddid ymadrodd. I ni'n gallu gweud beth ni moyn. Rhyddid ymadrodd ger bron ein tad nefol. Mae gyda ni hawl i ddod yn yr arglwydd Iesu. Heb unrhyw gyfyngiadau. Na fe, i ni yn blino ar y cyfyngiadau, ond i ni sydd arno ni. Cyfyngiadau i ysgwyd llaw a gafel yn rhywun. Cyfyngiadau, wel, does dim cyfyngiadau o ran dod at Dduw. Dod at ein tad nefol. Does dim restrictions o gwbl. Dydd a nos, unrhyw bryd. Does dim visiting hours. Dwi ddim yn ddwywaith y dydd. Unrhyw bryd i ni'n cael dod. Mae rhyddid yn ni i ddod. Os reswm gyda ni i ddigaloni, i ni'n cael dod, i ni'n cael troi at graig yn iachawdwriaeth ni. Unrhyw amser. Ddydd neu nos, unrhyw bryd. I ni yn ddymuno. Unrhyw bryd i ni'n teimlo'n wan. Unrhyw bryd i ni'n teimlo'n fregus. Unrhyw bryd i ni'n teimlo'n unig. Unrhyw bryd i ni'n teimlo bod ni'n methu cario ymlaen. Gael dod ag e. Gweud y cwbl wrth ein tad yn nef. Bwrw'n baich ar yr arglwydd. Mae gyda ni glist
yr holl alluog, fel ein tad yn y nef, trwy ffydd, trwy ymddiried yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly, hawl dyn ni, a mi ddylen ni fod yn dod, yn gwneud y mwyaf o hyn nawr. Gwneud y mwyaf ohono fe. Di ni ddim yn gwneud fel dylen ni, sicr. Heb ddyla nôl, arllws yn calon ni, ger bron ein tad nifol, ger bron ein harglwydd. Gofyn am help, wrth gwrs, gofyn am drigaredd, gofyn am ras, ar gyfer pob angen. Fel glwson ni bore yma, siarad ar ran eraill, eiriol dros eraill mewn gweddi, achos mae croeso twym galon i ni, chi'n gweld? Yn heiddiant Iesu Grist. Croeso twym galon i ddod at orsedd y nef. Ac yn ni'n gweddio am ras, wrth gwrs. Dyma'r adnod arall sy'n gweud rhywbeth tebyg iawn. Hebreau 4, ni'n gyfarwydd ar adnod yma. Felly, gadewch i ni nesau mewn hyder. Yr un gair at orsedd gras. Mwyn derbyn trigaredd a chael gras yn gymorth yn ei bryd. Beth i ni'n cael? I ni'n mynd cael beth i ni'n heiddi, diolch byth. I ni'n cael beth mae Iesu Grist yn heiddi. I ni'n cael trigaredd. I ni'n cael gras, ffafr Duw, yn gymorth yn ei bryd. Unrhyw bryd mae'r angen yna. Unrhyw bryd. Does dim limit o gwbl. Ac gras i gynhyrchu ffrwythau yr ysbryd. Mae eisiau gweddio, wrth gwrs, byddwn ni'n cael gras i fod yn fwy sanctaidd, yn fwy tebyg i'r arglwydd Iesu Grist, i adlewyrchu doethineb Duw, i ddangos beth mae Duw yn gallu gwneud, beth mae nerth Duw yn gallu gwneud ym mywyd person gwan ac anghennus. Dyna i ni'n gweddio amdano fe. Nid i ddangos beth dwi'n gallu gwneud, beth allan ni wneud, na, beth gall Duw wneud trwyddo i. Nid fi, medde'r apostol Paul, ond gras Duw yno fi. Beth mae hynny'n gallu wneud? Gweddio, a bydd hwnna'n dod yn fwy amlwg yn ein bywydau ni. Oes reswm gyda ni felly i ddigaloni, pan mae dyfodfa, pan mae ffordd yn ni, at ein tad yn y nef, i ddod yn eof na hyderus yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. I ni'n rhan o deyrnas Duw, i ni'n rhan o deulu Duw, i ni'n rhan o deml Duw. Dylen ni fod yn colli calon, yn colli hyder. Dim o gwbl. Perish the thought, medde'r apostol Paul. Wy'n erfyn arnoch chi i beidio a digaloni. Does dim sail gyda ni i feddyliau o'r fath. I ni'n cael ein temtio yn aml, wrth gwrs bod ni. Ond does dim sail gyda ni. Beth tasen ni heb Dduw? Beth tasen ni heb Grist? Fel cymaint o'n cwmpas ni. Fel miloedd, os nad miliynau yng Nghymru o'n cwmpas ni. Heb Dduw yn y byd. Heb Grist a heb obaith. Wel, mae gyda nhw reswm i ddigaloni mewn gwirionedd. Os gyda ni fe, dim o gwbl. A'r pedwerydd peth, chi'n rhan o eglwys Dduw. Chi'n rhan o eglwys Dduw. Mae'n amlwg bod e'n bwysig fan hyn, yn y ffordd mae'n cael ei roi gan yr apostol. Beth wedi dweud yn adnod 10, mae Duw yn dangos ei ddoethineb yn hysbysu hyn trwy'r eglwys i'r tywysogaethau a'r awdurdodau. Mae eglwys Duw mor ganolog i gynllun Duw. Mae'n dangos ei ras, mae'n dangos ei allu yn yr eglwys, yn ei bobl. Fyna mae e'n dangos i'r angylion, yr awdurdodau nefol. Nawr, dyw'r eglwys ddim yn berffaith. Wrth gwrs, di ni ddim yn berffaith eto. Mae yna waith i wneud. Mae angen diwygio yr eglwys o hyd, ac o hyd, ac o hyd. Mae angen puro o hyd, ac o hyd. Mae hwnna'n barhaus. Mae hwnna'n ongoing. Ac eto,
Mae'n ganolog i waith a chynllun Duw yn yr Efengyl. A mae'n bwysig iawn bod ni'n cofio hynny. Mae'n ganolog yn hanes y byd. Nawr, pan ni'n darllen llyfrau hanes fel ni'n cael nhw nawr, llyfrau hanes secular yn nhw wrth gwrs. A maen nhw'n canolbwyntio ar beth bynnag maen nhw eisiau canolbwyntio arno, arweinwyr sydd wedi bod mewn rhyw wlad arbennig, rhyw frenhinoedd neu rhyw symudiadau, neu fudiadau, neu beth bynnag. A dyna fe. Ond, pwrpas Duw yn hanes, mae'n canoli ar pobl Dduw. Eglwys Dduw. A dyna beth ni'n gweld pan ni'n agor y Beibl ac yn darllen y Beibl. I ni'n cael hanes gwaith Duw, dim tan y diwedd, nawr eto, ond mae'n mynd i'r diwedd wrth gwrs. Ond mae'r hanes yn canoli ar pobl Dduw. Eglwys Dduw. Yr Hen Testament a'r Testament Newydd. Wy'n dod nôl i'r darlun yma, mae e fel exhibition, mae fel arddangosfa. Dyma beth yw cynllun Duw. Pethau sy'n digwydd yn hanes, pethau sy'n digwydd yn y byd yma, yn real. Pethau sy'n digwydd yn y byd, a ni yw'r exhibit, chi'n gweld? Yr eglwys yw'r exhibit. A Duw eisiau dangos eiddo i ddinau, beth mae e'n gallu wneud. Yn ei eglwys, ffordd mae'n cymodi. Ffordd mae'n cymodi dyn a Duw, dyn a'i gilydd, ffordd mae e'n gweithio. Ffordd mae gynllun e'n gweithio. Trwy ei bobl. Fe yw'r cynllunydd, wrth gwrs, tu ôl i'r cwbl. A'r ymwelwyr neu'r gynulleidfa yw yr angylion. Chi wedi clywed y dywediad o'r blaen, wrth gwrs, am history, his story. Wel, his story yn yr eglwys. Ymhlith ei bobl. Ac yn y Beibl, i chi'n darllen am hynny. A chi'n darllen yn ryfedd yn y Beibl, chi'n darllen yn yr Hen Testament, am ei bobl yn anffyddlon, yn aml iawn, ac yn ragrithiol yn aml iawn. A mae'n perswadio fi bod y Beibl yn air Duw, mae'n un beth arall sydd yn eich perswadio chi. Pa genedl sy'n mynd i sgrifennu hanes i hunan a roi i hunan mewn golwg mor wael a chi'n gweld y genedl yn yr Hen Testament. A gair Duw yw wrth gwrs, yn dangos y genedl warts and all. Ond Duw buai, a mae Duw ar waith, ynddi hi a thrwyddi hi. Ac ni'n clywed am unigolion amlwg, mae Duw yn codi, wrth gwrs, Abraham, Moses, Joseph, Daniel, ac yn y blaen. Mae rhai amlwg, maen nhw'n arwyr ffydd i ni. Arwyr ffydd i ni edrych arnyn nhw. Mae llawer yn ddienw. Weithiau, mae yna weddill, dim ond ychydig bach, lleiafrif yw nhw sydd yn ffyddlon. A mae'r arglwydd yn gwybod amdanyn nhw. Chi'n cofio Elias wedi bod ar fynydd Carmel, wedi cael buddigoliaeth dros broffwydi Baal, chi'n cofio. A wedyn mae Jezebel am ei waed a mae'n mynd i fynydd Duw. A mae wedi blino. A mae'n siŵr, dim ond fe sy'n ar ôl. Mae'n convinced. Mae'n argoeddiedig, dim ond fi sy'n ar ôl. Ond nag meddwl Duw wrtho fe. Na. Mae yna 7,000 arall, dwi'n gwybod amdanyn nhw, sydd ddim wedi plygu glin i Baal. Mae ni'n gwybod amdanyn nhw, mae ni'n gwybod beth yw enwau nhw na dim byd. Ond oedd yr arglwydd yn gwybod, ac oedd wedi cadw nhw yn ei gynllun 7,000 eto heb plygu. Chi'n cofio Obadiah wedyn ni? Ni'n cofio, yw pawb ddim yn cofio'n syth am Obadiah. Yr un hanes Elias nawr. Fe, chi'n cofio, oedd wedi cwato, wedi cuddio'r proffwydi mewn ogof, pan oedd Jezebel yn lladd y proffwydi i gyd. Oedd wedi cuddio 100 ohonyn nhw mewn ogof, chi'n cofio? Na chi arwr, ffydd, Obadiah. A beth am y proffwydi? Wel, sy'n ni'n gwybod i henwau nhw, y 100 gafodd i cadw, a rhai gafodd i lladd. Sy'n ni'n gwybod? Ond dyma bobl Dduw, dyma deyrnas Dduw yn y byd. Yn wyneb Jezebel, yn wyneb beth oedd yn digwydd yn Samaria.
Fel na mae Duw yn gweithio yn hanes trwy ei bobl, gyda ei eglwys. Fel na mi yn gweld hanes. Dim fel mae dyn yn gweld hanes. Mae'r ffaith bod ni'n rhan o eglwys Duw yn rheswm i ni beidio byth a digaloni. Beidio byth a digaloni. Mae'r eglwys yn ganolog i'r efengil, chi'n gweld. Mae'n ganolog iawn i'r efengil. I ni wedi cael ein prynu'n rhydd. Mae'r arglwydd Iesu yn brynwr i ni. Yn prynu ni'n rhydd. Dyn ni ddim yn gaeth weisio nawr, pechod. Na, i ni'n feibion ac yn ferched i Dduw. Ni wedi cael ein mabwysiadu. Beth mae hwnna'n golygu? Beth mae hwnna'n golygu? Bod ni wedi cael ein mabwysiadu. Wel, dwi ddim yn unigolyn. Dwi mewn teulu. Dwi mewn teulu newydd. Teulu Duw. Mae gyda fi frodyr a chwiorydd trwy'r byd i gyd. Ni wedi cael ein mabwysiadu mewn. Nid caethweision, ond meibion a merched. Mewn teulu. Teulu Duw. Wedi cael ein cymodi a Duw ac a'n gilydd wrth gwrs. Mae'r efengil yn newyddion da am fywyd newydd mewn cymdeithas newydd. Teulu newydd, teyrnas newydd. Ac mae'r eglwys i orffen yn ganolog i'r bywyd Cristnogol. Mae'n ganolog iawn i'r bywyd y Cristionol. Yn y Testament Newydd, yn arbennig iawn, fel yn yr hen, mae y bywyd y Cristion yn cael ei weithio mas yng nghyd-destun eglwys. Y teulu, y gymdeithas. A'r gymdeithas leol wedyn ni, yn Ephesus, neu yng Ngholose, neu yn Philippi, neu lle bynnag. Fel yna mae y bywyd Cristnogol, fyna mae'n cael ei fyw, chi'n gweld? Nawr, mae yn rhywbeth personol, wrth gwrs. Mae rhaid fe fod yn bersonol, mae rhaid ni edifarhau yn bersonol, a chredu'n bersonol yn yr arglwydd. Gallwn ni ddim dod at Dduw trwy ffydd rhywun arall, mae rhaid fe fod yn bersonol. Dim digon bod yn rhieni wedi credu, neu bod yn ffrind gorau wedi credu. Gallwn ni ddim mynd ar gefen rhywun arall fel yna. Mae rhaid i ni ymateb yn bersonol, wrth gwrs, i Dduw. A mae hwnna'n wir am bob un sydd fan hyn heno. Ni wedi cael y fraint o cael ein magu mewn teulu Cristnogol, a mae rhaid i fi gredu yn bersonol. Rhaid i fi edifarhau am ymhechod a chredu yn Iesu Grist. Dim digon bod rhywun arall, diwna ddim yn mynd i'n hachub ni neu fi yn bersonol. Ond, wedi gweud hynny, wrth gwrs, i ni'n dod wedyn ni ar ôl credu i berthyn i bob un arall sy'n credu yn yr arglwydd Iesu. Pob un arall sydd wedi cael ei alw at Iesu Grist. So, newn ni edrych ar actau 2 atgoffa'n hunain, a dyma'r sleid ola. Beth ddigwyddodd ar ddydd y Pentecost? Beth ni'n gweld? Wel, bedyddiwyd y rhai a dderbyniodd ei air. Felly, maen nhw'n dweud yn gyhoeddus, maen nhw'n cyffesu'n gyhoeddus, wy'n uniaethu gyda Iesu Grist yn y bedydd. Yr un sydd wedi marw a cael ei gladdu drosta i, dwi'n nawr yn wneud off ar hen fywyd a wi eisiau byw i'r arglwydd Iesu Grist. Dwi'n credu ynddo fe. Dyna sut ni'n dod i eglwys Iesu Grist, wrth gwrs. A beth sy'n dilyn nawr te? Beth sy'n dilyn hwnna? Ar ôl nhw gael ei bedyddio, nhw'n mynd off wedyn i ffindio ei ffordd i hunain. A wneud i cwys i hunain. Dim o gwbl. Ond nhw'n dyfal barhau, mae yna 4 peth, ond nhw'n dyfal barhau yn nisgeidiaeth yr apostolion. O rhaid nhw gael ei dysgu nawr gan arweinwyr yr eglwys. Yr apostolion bryd hynny, gweinidogion y gael. Oedd angen arweiniad, oedd angen dysgeidiaeth arnyn nhw. A mae hynny yn wir o hyd, mae angen yn dysgu ni. Pwy bynnag i ni yn y bywyd Cristnogol. Pan ni'n dechrau, mae angen ein dysgu ni. Ac yn wir, mae angen ein dysgu ni o hyd. Achos i ni'n cael ein atgoffa o hyd o wirioneddau pwysig achos bod ni'n anghofio. Felly, dyfal barhau yn ysgeidiaeth yr apostolion ac yn y gymdeithas. Oedd angen cymdeithas y saint arnyn nhw. Cymdeithas yr eglwys. Yn ytrach nhw bod nhw fel unigolyn yn meddwl o dim ond fi sy'n cael y broblem yma, dim ond fi sy'n cael y temtasiwn yma, dim ond fi sy'n teimlo fel hyn, enghraifft. Ne, dwi'n profi amser anodd. Mae eisiau cymdeithas,
Right, wel mae eisiau cymdeithas. Mewn eglwys, wrth gwrs. Cymdeithas, wedyn, torri bara. A mae torri bara yn rhywbeth i'r corff gyda'i gilydd. Un dorth yn cael ei dorri, i thorri, i bawb. Rhannu gyda'i gilydd, cymundeb yng Iesu Grist. Yn ei gariad a'i ras, cael ei atgoffa amdano fe, cael ein bwydo ar ei aberth droson ni gyda'n gilydd. Cofiwch, nid fel unigolion, gyda'n gilydd. Ac wedyn ni yn y gweddiau. A mae'n y lluosog, ydw e? Yn y gweddiau. Gweddio gyda'n gilydd, wrth gwrs. Gweddiau yn gilydd. Dyn ni'n gweddio gatre, wrth gwrs bod ni. Ni'n gweddio yn y dirgel, wrth gwrs bod ni. Ond ni'n gweddio gyda'n gilydd hefyd. Ni'n angen gweddi ein gilydd. Ni'n angen gweddio gyda'n gilydd a dros ein gilydd trwy'r amser. Dyna fe. Bywyd y Cristion yng nghyd-destun yr eglwys, chi'n gweld? Pam i ni ddim i fod i ddigaloni? I ni'n perthyn i deulu. I ni'n perthyn i gymdeithas. A mae Duw yn rhoi holl fryd ar y gymdeithas yma. Dyma briodasferch Iesu Grist. I ni perthyn iddi. Ac oherwydd hynny, wrth gwrs, os mae mor bwysig yng ngolwg Duw, dylai fod yn bwysig yn ein golwg ni. Mae'r eglwys yn bwysig iawn. Yr eglwys leol yn bwysig iawn. A mae'n atgoffa ni. Dylen ni fod yn aelodau o eglwys. Os i ni yng Nghrist, dylen ni fod yn aelodau yn ymrwymo i eglwys leol. Nid yn freelance. A cymryd rhan yn weithgareddau yr eglwys i'r graddau mwyaf posib y gallwn ni, gyda'n gilydd. Oeddi mae'n anodd, oeddi mae'n brawf ar adegau, ond fel na i ni'n tyfu, fel na i ni'n cael yn sancteiddio, fel na i ni'n gweithio gyda'n gilydd, yng ngwaith y nef. Fel na mae Duw yn gweithio yn ei eglwys. Gadewch i ni, pan i ni'n dod, i beidio bodloni ar addoliad arwynebol yn eglwys Iesu Grist. Nid rhywbeth mecanyddol, ond rhywbeth real. Bod ni'n dod i addoli yn yr ysbryd. Bod ni'n dod i wasanaethu gyda'n gilydd yn yr ysbryd. Nid yn y cnawd, ond yn yr ysbryd. Bod ni ddim yn bodloni ar gymdeithas sy'n cael ei sbwylo gyda gwrthdaro. A mae hanes yr eglwys yn llawn o hynny, wrth gwrs. Gwrthdaro. Ni'n gallu gweld gwrthdaro a rhwygo. Rhaid ni fod yn ofalus iawn gyda'r eglwys Iesu Grist. Rhaid ni fod yn llawn cariad a graslonrwydd yn gweithio gyda'n gilydd. Sefyll ysgwydd yn ysgwydd wrth gyhoeddi'r efengil ac estyn allan fel halen a goleuni. A sawl un, wrth orffen nawr, a sawl un wedi dweud wrtho i yn ddiweddar, dwedwch yn y mis diwetha, fel mae peidio dod ynghyd yn effeithio i perthynas nhw ar arglwydd. Bod sy'n pobl wedi rannu gyda chi, mae sawl un Cristnogion wedi rannu gyda fi yn y mis diwetha yn arbennig, yn cyfadde neu rhywun sydd wedi siarad â rhywun arall o beidio dod ynghyd hyd yn oed. Un peth yw gweld ar y sgrin neu gweld ar y teledu, ond mae'n waniaeth o ddod ynghyd. A mae perthynas nhw gyda'r arglwydd yn oeri oherwydd hynny. Goffa ni pa mor bwysig yw e, a mae'n goffa ni nawr pan fydd pethau yn slaco nawr, bydd eisiau tymed bach o ymdrech falle a pwyso i ddod nôl. Mae wedi bod yn amser hir, ond mae mor bwysig yn y gymdeithas, yn ein perthynas ni, yn y bywyd Cristnogol, yn ein cynnydd ni yn yr arglwydd. Ac i ni'n diolch am y neges i ni heno. Paul yn erfyn, peidiwch a digaloni. Peidiwch a digaloni. Beth bynnag yw'r achos, beth bynnag yw e, peidiwch a digaloni. A mae yna gyda ni resymau, chi'n gweld? Mae gyda ni resymau. I chi yng nghanol meddwl Duw.
i chi yng nghanol bwriadau a chynlluniau Duw, tra bod chi yn Iesu Grist. Cofiwch hynny. Chi ar ei feddwl wedi bod ar ei feddwl ac ar ei feddwl dydd a nos. Mae gyda chi ddyfodfa. Chi'n cael dod unrhyw bryd ato fe. Dewch. Pidiwch a gadael yr amser i fynd. Dewch yn gyson. 7 weddi yn ystod y dydd. Taflwch weddi lan unrhyw bryd. Yn aml, bwrw arllws yn calon ni ar yr arglwydd. A mae'n gwrando. A mae gyda ni. A mae'n ein codi ni o hyd ac o hyd. Mae mor drigarog. Mae mor amyneddgar gyda ni. Ac i ni'n rhan o eglwys Dduw. Ac mae gyda ni waith i wneud yn yr eglwys wrth gwrs. I gynnal yn gilydd wedyn ni mewn dyddiau fel hyn nawr. Ac mae'n galondyd mawr pan ni'n clywed am bobl yn calonogi gilydd. Galewch i ni ddal ati. Gymaint y gallwn ni calonogi'n gilydd yn y dyddiau hyn, cynnal yn gilydd yn y ffydd ac yn yr arglwydd. Peidiwch â digaloni mwyn i enw. Amen. Wel, mi droiwn ni at yr emyn ola heno, un sylfaen fawr yr eglwys. Yr arglwydd Iesu yw ei greadigaeth newydd drwy ddŵr a gair ein Duw. Diolch i ti arglwydd am dair i ni heno. Diolch am yn atgoffa ni pam nad oes rhaid i ni, nad oes angen i ni i ddigaloni. Ni'n cyffesu gyda'r dyfron wrth gwrs ein bod ni, ni'n cael ein temtio'n aml i ddigaloni am wahanol resymau. Pethau sydd fel petai mynd yn ein herbyn ac yn groes ac yn anodd ac yn galed.
Ond o arglwydd, diolch am yn atgoffa ni, diolch am ddangos, ac os gyda ni ddim reswm i ddigaloni. Mae'n bod ni'n blant i ti ac yn eiddo i ti o arglwydd. Bod ni yn dy feddwl di ers tragwyddoldeb. Bod dy olwg di arno ni, i ni yng nghanol dy gynlluniau mawr di. Mae hynny'n ryfeddod. Mae dy fab wedi rhoi ei waed droso ni. O, diolch. Diolch am y dyfodfa sydd gyda ni. Diolch bod ni'n rhan o'r eglwys dy briodfer chdi. Arglwydd, helpa ni gofio hyn nawr. Nid nawr, heno'n unig, ond bore fori. A dim wrth, a dim mercher, pan mae pethau'n dod ar ein traws ni. Helpa ni gofio pwy i ni arglwydd, beth sydd o'n plaid ni, a phwy sydd o'n plaid ni. Fel bod ni'n cael buddigoliaeth ffydd yno ti. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a'r hoso gyda ni. Nawr a hyd nes y daw. Amen.